Ghulâ nèka mahadir Kè Azizi Hasbullah è cabang. Bisa nèka ghulâ. Ghulâ ketua panitiana. Dhâk-maghedhâk. Tèngghâl ta' osa sè laèn, ghulâ sè dhâddhiyâ. Adâ' berrâ' kadhibi'. Kèng NU nèka malolo bâdâ jalan keluar. Napa'a bhâi. Nèka sanèka. Malè ta' maca kètab malolo. Dhân ghulâ acabis ka Kè Ihya, Kè Ihya nèka Kalompè'. Nèka pernah acalon ketua NU sareng Ra Taufik, kèng mennang Ra Taufik. Kè Ihya ta' kala, kèng Ra Taufik mennang sanèka. Nèka. Ta' nyaman mon kèyaè ko' ca'è kala nèka. Lah nèka para rabu, dhân ghulâ acabis nashe kètab, kètab Mawaid, kètab sè apolong bân sè èbâca ghulâ nèka sèttong kètab. Kènèka bab sè èatorraghi ka ajunan. Karana Kè Hasyim Asy'ari. Ka'dinto dhân ghulâ bi' Kè Ihya èdhâbuin. Èdhâbui saka'dinto. Oca' alè', makè kèyaè. Ghi' ghuru dhân ghulâ. Dhân ghulâ è bâkto boyongan di pondhuk, Lè', èlabuin, èlèngghi'in silaturahim dâri Bergajam. Kèyaè Lutfi Bergajam almarhum, pottrana Kè Toha. Kè Toha nèka morèdda Kè Kholil Bhângkalan. Lah, ka'dinto Kè Lutfi. Kè Lutfi nèka majhâdi'in Ra Atik. Koèl. Rabu Kè Lutfi dâ' ka Kè Ihya, karna è Kadur ghi' tadâ' NU, sakadur ghi' tadâ' NU. Nèka dhân ghulâ ghi' enga' Kè Ihya sè boyongan di pondhuk, cè' ustad dhân ghulâ pondhuk sekitar 93-an. Ghi' tadâ' NU è Kadur. Ka'dinto Kè Ihya angkat tangan. Dhân ghulâ ta' sanggup, Kèyaè. Ka'dinto èlènggi ka compo'na. Karna sè èpandang abana Kè Yasin dâri Banyumas ka'dinto. Ngèrèng Kè Ihya agabung ka NU. Kita pajâgâ NU Kadur. Dhân ghulâ ta' langkong, Kèyaè, saporana. Dhân ghulâ ta' bisa. Apa-napa Kè Ihya? Dhân ghulâ ta' andi' kendaraan. Ca'èpon Kè Ihya, dhân ghulâ sepeda motor lekka bâkto ghânèka ta' andi'. Ca'èpon Kè Ihya, sepeda motor lekka ta' andi'. Dhân ghulâ sacabis bân alè' ka'dinto, Lè' Lukman. Masan palèman Kè Lutfi ka dhâggi' malem panèka. Kè Ihya èrabuin nèka sè budiyân. Oh, Kè As'ad, Kè Abdul Wahab. Èngghi Kè As'ad, Kè Hasyim ta' rabu, Kèyaè Zaini Mun'im Paiton, Kèyaè Hasan Ginggung. Tello' kèyaè. Jheng-manjheng è tengnga lorong. Nèka, mèmpèna Kè Ihya. Sekitar 50 meter ajhijhir. Mor-tèmor nèka Kè As'ad, è bârâ'na nèka Kè Hasan Ginggung, è bârâ'na polè nèka Kè Zaini Mun'im Paiton, pendiri Paiton. Kè Zaini Mun'im nèka sapopona Kè As'ad. Santrèna Kè Kholil duwâ' nèka. Ta' onèng mon Kè Hasan Ginggung. Ka'dinto para rabu, Kè Ihya acabis ka Kè As'ad, Kè As'ad adhâbu, "Ihya," ka'dinto. La pas kennal. "Tolongè NU rèya. NU rèya bhendher indallah. NU rèya bhendher mongghu Allah. Engko' rèya adhântè' Kè Hasyim Asy'ari." "Èngghi, Kèyaè." "Wa' bâ'na cabis ka Kè Hasan Ginggung." Entar Kè Ihya. Acabis. Èdhâbui polè bi' Kè Hasan Ginggung, "Ihya, tolongè NU rèya. NU rèya bhendher indallah. Engko' adhântè' Kè Hasyim Asy'ari. Wa' bâ'na cabis ka Kè Zaini Mun'im." Acabis polè. Adhâbu Kè Zaini Mun'im, persis. "Ihya, tolongè NU rèya. NU rèya bhendher indallah. Engko' adhântè' Kè Hasyim Asy'ari." Nèka è tengnga lorong. Mon ka ghulâ, cokop carèta sèttong nèka, ta' osa nya'-bânnya' dalil, bukti, ta' osa. Ta' osa. Cokop. Tapè carèta nèka bânnya' neng NU nèka peristiwa. Sè nomer 2 ghulâ carèta polè. Nèka ghulâ pangaran nerrangngaghi tafsir surat An-Nahl, 125, sè bi' Kè Hasyim Asy'ari sè ghâbây dhâsarra NU. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Ila akhirih, "Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." Pangaran nèka. Sementara ngèrèng. Gus Dur ka'dinto para rabu, almarhum Kiai Abdurrahman Wahid, ka'dinto alèngghi wâ'-duwâ'ân bân Kè As'ad neng sèttong muktamar. Neng sèttong muktamar. Kan Gus Dur ka'dinto dhâddhi Ketum PB dua periode. Nèka Sè dhâddhi panitia pemilihan atau ahlul halli wal aqdi, ahwa, nèka sembilan kiai. Sala sèttong kiai panèka, tim pemilihan nèka, nèka bâdâ sèttong kiai dâri Malang. Sè acarèta peristiwa panèka, panèka kiai sè dâri Malang panèka. Sè sanga' kiai ka'dinto amusyawarah, pasèra ka'dinto ketua, dâ' remma carana mèlè ketua, sepakat sè sanga' ka'dinto, ampon saka'dinto saos, passra'aghi ka Kè As'ad. Kè As'ad bâdâ è lowar, dâ'-kadâ'ân bân Gus Dur è lowar. Kadhi ponapa saè èngghi? Èngghi, èngghi saè. Sepakat sadhâjâ, èngghi. Mator sèttong orèng, kiai dâri Malang kalowar, dâri ruangan kalowar. Abdhina tor-matora kiai, ka Kè As'ad. Èngghi, ponapa? Ka'dinto hasil keputusan musyawarah tim ahwa, kaangghuy pemilihan ketua PBNU pasra dâ' ka ajunan. Terserah ajunan, pasèra sè èkasokanè. Dâ' remma jâwâbbhâ Kè As'ad, "Abbâ, bhunten, dân kaulâ ta' bângal. Ta' bângal dân kaulâ. Karna Nabi Khidir panèka ampon mèlè. Ghi' bhuru neng-enneng ka'dinto lo'-tello'an so kaulâ, Kè Durrahman." Ca'èpon Kè As'ad. Takerjhât kiai ka'dinto. Nabi Khidir dâ'-kandâ'ân bân Kè As'ad bân Gus Dur mèlè ketua NU. È dâlem kiai amusyawarah, jhâ' organisasi. Nèka, mon nèka bânnè organisasi sè ajâgâ NU sè tello' nèka. Kaulâ sampèyan nèko pengurus. Èjâgâ bi' budiyân nè. Hadir mangkèn. Lakar la adhâbu, mon bâdâ orèng NU akompol, tamba ètong sèngko'. Mon jhâ' ngal-bângal. La ka'dinto para rabu, ca'èpon Kè As'ad, ghi' bhuru Nabi Khidir ka'dinto ampon mèlè. Sè èpèlè Nabi Khidir, Kè Durrahman panèka. Gus Dur èpèlè Nabi Khidir kaangghuy dhâddhi ketua NU. Ghi' bhuru, mangkèn Nabi Khidir ampon mondur, ca'èpon Kè As'ad. Mator langsung sepakat sadhâjâ, sèra sè bângal. Ta' kèng PKI sè bângal ngoca' enten. Ta' bisa, mon atèna NU, mon bâdâ kantha nèka ta' kèra bângal. Yâ, orèng wali panèka mon sèdhâ, nèka jhân santa'. Ajâgâ ka NU, ka romana jhân santa', kiai-kiai pondhuk, kaso jhân santa'. Karna kan pon masèttong ka Allah Ta'ala, ta' ngurus bangunan, ta' ngurus santrè. Èpantau terros. NU nèka padâ. Mandiyâ la-mala. Orèng-orèng wali, kaulâ terros terrang segghut arassa'aghi santa'an ka romana NU nèka. È bâkto rèpot, ribet mèkkèrè kabâdâ'ân neng NU. Nèka bi' Allah, malolo èberri' jalan keluar hanya beberapa detik. Bhidhâ so ngurus, urus nabâ' dhibi'. Bânnè beberapa detik, beberapa hari sè nemmo jalan keluar. Ta' nèka dhâbuna Allah neng Qur'an, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra." Sapa sè tako' ka Allah, bi' Allah mon andi' masalah, èberri' jalan keluar. Sapa sè tako' ka Allah, bi' Allah èpaghâmpang sakabbhiyânna urusna. Ra-kèra orèng-orèng ulama-ulama auliya sè è dâlem NU nèka masa' ta' ollèya ka dhâbu nèka? Palèng ollè ghânèka. Mangkana NU nèka pagghun nemmo jalan keluar. Kaulâ sè mangghi kiai adhâbu pagghun nemmo jalan keluar nèka duwâ'. Nomer sèttong Kè Taufik Branong, Ketua Tanfidiyah. È bâkto kaulâ nèka aserro obâng bân rus-pengurus marabuwâ Kè Azizi Hasbullah. Sè nomer duwâ' ka'dinto Kè Ihya. Ghellâ' è bâkto dân kaulâ acabis ka Kè Ihya, marè acarèta kiai sè katello, Kè Ihya panèka pas adhâbu ka dân kaulâ. Pas kaulâ nèka, Lè', malolo ghâmpang dhing ngurus NU. Malolo nemmo jalan keluar. Torè jhilingngaghi è koel. Aghâbâyâ omplong. Aghâbâyâ stiker, la pas ngoca' imam, "Dhigghâl ta' osa majâr." Pas bâdâ bunali aghâbung, "Dhigghâl spanduk tangghung kaulâ." Ghânèka. Nèka NU. Nèka bâgiyân pon, la karna èator Pangèran. Coba sampèyan stiker majâr, spanduk majâr, banner nèka ta' osa majâr, banner ana' yatim, rè-bhârè ta' osa majâr. Èngghi ghânèka bâgiyân dâri jalan keluar. Pas dân kaulâ merasakan barokahna ngurus NU ka'dinto, dâ' keluarga dân kaulâ, ana' dân kaulâ, binè dân kaulâ. Pas masyarakat sè èurus dân kaulâ merasakan dân kaulâ barokahna ngurus NU panèka. Termasuk langghâr panèka. Langghâr panèka, è Ghusain bân è Sodâ, Ka'dinto pas saamponna dân kaulâ sossa rowet ngurus NU. Acara marè, langghâr nganam. Dân kaulâ yakin neng pèkkèran, engko' pagghun yakin langghâr pagghun marè. Engko' yakin ollè barokah dâri NU. Santa engko' para rabu, marè bân cèt-cèt, ghi' ta' pasa'an marè. Bâdâ orèng parlo karamèng èngghi, bâdâ marè parlo palamèr, iyâ parlo. Bâdâ santrè dâteng, parlo cèt èngghi, iyâ parlo kabbhi kaulâ para rabu. Mangkèn karè lama bân AC, ghi' tadâ' namoy. Usa ngurus NU polè. Lama ghi' korang ghântheng, AC ghi' tadâ'. Usa ngurus NU polè nèka. Polana roko' ghi. Oke, bhender. NU tadâ' ka AC. Polana roko' kabbhi. Nèka. Para rabu sami molja. Bâdâ lora nyamana lora, mon ta' kalèro, Dafiq Khalil. Nèka ketua NU Kecamatan Gentenan. Nèka èajhâk maso' ka NU, ta' lem endâ'. Biyasana mon ta' pondhuk neng pondhuk kiyaè NU nèka malarat sè endâ'. Makè endâ', tapè ta' pas kabbhi. Tapè mon sè mondhuk neng pondhuk NU nèka ta' osa paksa. Nyolono' kabbhi. Karena noro' kiyaèna. Tapè ta' sala, ta' sala. Lora Dafiq Khalil nèka teppa' ka sè ta' dhuli endâ'. Ternyata ka'dinto kompoyya Kiai Toha Jamaluddin Bergajam. Ka'dinto amèmpè èrabuin orèng ros-koros tèngghi, ètampèlèng. Embâ'ân ta' endâ' maso' ka NU, ètampèlèng. Dinah la obbhâr kètabbhâ jârèya mon ghun ta' endâ' ngurus NU. Ollè neng è bâdâ pondhuk kètab. Yu, soro obbhâr, ètampèlèng. Abu, ngejjhit. Langsung kalagghun acabis ka majâdi'in. Kè Lutfi, manabi ta' kalèro. Kadhi pasèra emba ka'dinto, Man? Sè èkamèmpè bâ'ân kadhi sapa? Ros-koros. Terros, èngghi tèngghi. Iyâ, jârèya embana bâ'ân. Ghân ghânèka pas èsarè orèng sè ngajhâk ka NU, mayu, engko' maso' amon satèya. Nèka para rabu sè. Dhâbuna Ki Hasyim Asy'ari, orèng sè kotor atèna, bâji' ka NU. Dhâddhi, sampèyan mon terro taowa, pasèra orèng sè kotor atèna, jhellingngaghi orèng sè bâji' ka NU. Tapè ta' osa oca'aghi. Nèka organisasi saktè, keramat. NU nèka. Dhâddhi, ca'èpon Gusmus, Ki Mustafa Bisri, kompoyya atau ponakanna pendiri ka'dinto ini. Ponakanna ini. Kompoy. NU nèka ètanya'aghi, NU rèya ma' ta' maju-maju. Kan NU la kan ta' lem maju. Rudal ta' andi' rudal. Kan nèka tadi. Nèka mah, usaha ta' andi' usaha. Politik ghun mangkèn dhâddhi wakil, ghun ghi' wakil, ghi' kala ka Jokowi. Ghi' kala ka PDI, NU kala ka PDI, sè dhâddhi presiden PDI, NU ghun bâkkèl. Ghânèka ta' ghâbây menteri rèng-orèngnga. Dhâddhi, ca'èpon Kè Gusmus, ètanya'aghi bi' orèng, "NU itu kok tidak maju-maju, Kiai?" Èjâwâb bi' Gusmus, "Pertanyaan sampèyan salah. Kalau NU itu jangan ditanyakan kok tidak maju-maju. Tanyakan kok tidak mati-mati." Lah, itu betul. Dhâddhi, NU nèka jhâ' tanya'aghi ma' ta' ghellem maju. Pertanyaanna sala, la kan la ta' èghâbây kaangghuy maju. Mon ta' lem matè, la kan la èghâbây kaangghuy ta' lem matè. Sè maju kan bânnya' matè, pon. Bânnya' sè èkobhurraghi, pon. Perkumpulan. Kèng ghun polana ta' èsiarraghi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ampon bubar. Kan tadâ' siaran. Mon NU tanya'aghi, ma' ta' ghellem matè, bisa èjâwâb. Ghulâ bisa jâwâb. Kan Gusmus nèka aghâjâ', karena seniman, budayawan, saghut tadâ' dalilla. Kalau la nyalathak èsarè neng Qur'an, nyalathak nèka neng hadis, dhâbuna ulama, èsabâ' bi' Ki Hasyim, iyâ. Rèya NU tao, bân. Sè èbâca ghulâ sabbhân neng kamma, kan. Dâ'-adâ'ân, kan. "La tazalu ta'ifatun min ummati qaumun dhahirina 'alal haq. La yadhurruhum man khalafahum." Sapa-apa sè malawan ta' kèra bisa. "Wa la yakhlu zaman minhum." Sampè' bilâ bhâi ta' kèra tadâ' rèya. Hatta ya'ti amrullah. Wa ma damal Qur'anu maujudan fahum maujudun. Mon Qur'an ghi' bâdâ, NU rè pagghun bâdâ. Ghânèka dalilla ta' kèra matè. Wah, apa maju, tapè lekkas matè. Sè penting odi', sè penting ta' matè, makè ta' maju, ta' ghi? La ollè 100 taon. Mon èbitong dâri Hijriyah, samangkèn 1444, lambâ' sè berdiri bulân Rejjeb nèka taon 1344. 1333, mon ta' kalèro. Pokok pas 100 kamangkèn nèka. Hijriyana. Masehi nèka ghi' korang ennem. Ghi' korang empa'. Karena ta' padâ kalender Masehi so Hijriyah. Mon èrèken di Hijriyah ampon 100 taon. La 100 taon. Nèka ghi' berjalan terus. Ghânèka dhâbuna Kiai Hasyim Asy'ari, orèng sè kotor atèna bâji' ka NU. Dhâddhi dân kaulâ ka'dinto para rabu mèkkèr, ma' bisa adhâbu dâ' iyâ Kiai Hasyim Asy'ari. Dâ'-adâ'na dân kaulâ nèka noro' sidang pleno neng SMKK taon 2007. Kaulâ bâkto ghânèka pengurus LKK NU, Lembaga Kemaslahatan Keluarga NU, wakil ketua dân kaulâ. È bâkto ADART panèka bi' dân kaulâ èbâca mokoddimana, nèka neggu' ADART dâ'-adâ'ân kaulâ. Sotad-ustad kaulâ è pondhuk. Nèka dân kaulâ cengngeng maca sèttong tolèsan, dhâbuna Kiai Hasyim Asy'ari, "Orèng sè kotor atèna bâji' ka NU." Bâkto ghânèka kaulâ ghun cengngeng, heran, ghetton, ta' ngartè akal. Buru ngartè, samponna dân kaulâ terros nyarè èlmo. Amottala, atanya, ngèdingngaghi, noro' pangajiân. Dhi-budhina samangkèn dân kaulâ ngartè. Ngartè kalabân ngèyas. Contona, dân kaulâ entar ka Ampel, alèn-jhâlân ka toko kitab, bâdâ kètab judulla Afdhalus Shalawat. Kaulâ kaloppaè sè ngarang jhâ' pasèra. Nèka bi' dân kaulâ èbâca, dân kaulâ mangghi hadis, ka'dinto dhâbuna Rasulullah, orèng sè maca shalawat bân arè 1000, arèya èkalèburin bi' orèng soleh, kèng èkabâji'in bi' orèng tolè. Orèng tolè nèka orèng ahli maksiat, orèng kotor atèna, tamaso' orèng kafir. Tapè mon orèng nèka bhâghus, pagghun lebur ka orèng sè ngahliyaghi shalawat. Oh, bi' ghulâ pèkkèr. Pas enga' ghulâ ka dhâbuna Kiai Hasyim. Oh, iyâ patot mon Kiai Hasyim adhâbu nga' rowa. Padâ bân shalawat. Nèka ghi' can ghulâ karomana orèng, orèngnga bânnè shalawat. Orèng sè maca shalawat 1000, bhândhingngaghi bân karomana para auliya, para nabi sè ajâgâ NU nèka. Èngghi jhâu karomana orèng sè maca shalawat 1000. Orèngnga. Nèka. Orèng maca shalawat 1000 bhâi, nèka la èkabâji'in bi' orèng sè kotor. Pa polè NU. Orèng kafir kan cè' bâji'in ka Islam, polana Islam nèka bhennar. Dhâddhi orèng kotor nèka bhâkal bâji' ka orèng bersè. Orèng bersè pagghun bâji' padâ, pagghun senneng padâ bersèna. Padâna bân orèng andi' èlmo, nèka pagghun saling menyayangi. Al-ilmu rahimun baina ahli. Anapa santrè, è neng sèttong pondhuk pesantren, nèka saling menyayangi satu sama lain antar generasi, antar alumni. Karena èlmo bân barokah nèka padâ sè maso'. Saling menyayangi. Bukan hanya karena namanya sama, tapi yang masuk ke hatinya sama, dari kiai yang sama, dari doa yang sama, ilmunya sama. Sekali rumus-rumus nahwu sorof, di kakak kelasnya begini, adik kelasnya begitu. Kesamaan ini akan membuat rahmat antar hati. Lah, begitupun orèng sè è dhâlem atèna otabâ parkompolan nèka ampon bâdâ karomah sè tèngghi sè molja, maka orèng-orèng sè padâ bersè atèna nèka jhughân padâ senneng. Dhâddhi makè bânnè orèng NU, mon atèna bersè nèka pagghun senneng ka NU. Sabhâligghâ, para rabu sè molja. Na'udzubillah dâri kabâji'ân. Sè nomer dua, perbandingan ta' èngghi dân kaulâ mangghi du'aan Rasulullah saamponna salat tahajjud neng Sunan Abi Daud. Di antarana nèka lanjhâng ta' èngghi du'aan. Di antarana du'aan Rasulullah sapanèka, "Allahumma ij'alna hadina muhtadin ghaira dhallin wala mudhillin, silman li awliyaika wa aduwwan li a'daika, nuhibbu bi hubbika man ahabbaka, wa nu'adi bi adawatika man khalafak." Artèna sapanèka, "Ya Allah, Nyo'ona dhâddhiyâghi abdhina panèka orèng sè èparèngè hidayah bi' ajunan bân bisa ngajhâk orèng laèn dâ' ka jalan yang benar. Jhâ' sampè' abdhina èdhâddhiyâghi orèng sè sessat bân menyesatkan ka orèng laèn, ya Allah. Dhâddhiyâghi abdhina orèng sè lebur dâ' ka orèng sè èkaleburi ajunan kalabân pangalebur ajunan. Bân pabâji'aghi abdhina, ya Allah, dâ' ka orèng sè èkabâji'i ajunan kalabân kabâji'na ajunan. Masya Allah, du'a panèka. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr du'a panèka. Arèya polè. Dhâddhi ko' satèya cè' ngartèna. Arapa NU rèya? Ma' èkabâji'i bi' orèng sè kotor atèna. Karena ta' bisa acampo. Tidak ada cinta yang nyambung. Bersih dan kotor. Kotor itu tidak bisa cinta kepada yang bersih. Yang ada benci. La nèka para rabu. Sè terakhir, ta' ènggi, masalah bâdâ orèng bâji', nèka pagghun. Jangankan sampèyan dhâddhi pengurus NU. Dhâddhi orèng biyasa. Maca'an sholawat bân arè 1000. Tapè nèka, sè bâji' nèka kèng kotor. Mon bersè, pagghun senneng ka ghulâ bân sampèyan. Mon ghulâ bân sampèyan lakar la bersè ongghu. Lah, samangkèn, terakhir, orèng kotor nèka ta' andi' kakowadhân. Kebencian-kebencian, rekayasa-rekayasa kedholiman nèka ta' pernah diberi kemampuan oleh Allah kaangghuy mennang. Napa'a bhâi, sèra bhâi. Akhirnya, ujung-ujungnya, akhir cerita, mereka runtuh. Yahudi contona. Rekayasa Yahudi kaangghuy mengalahkan nang Islam nèka dahsyat. Luar biasa. Luar biasa, ghulâ onèng. Nyamana nèka protokol Zionis. Abad 18, dokumen 1818. Dahsyat, ada 25 pasal. Èpatadâ'â sakalè rèng Islam. Kenyataannya, terbalik. Rèng Islam nèka pagghun bânnya', orèng luar Islam jân maso', Islam nèka jân aghuli, jân odi' è man-ka'emman, è man-ka'emman orèng adzan, è man-ka'emman nèka orèng sholat berjemaah, è man-ka'emman orèng nèka maca sholawat, è man-ka'emman maca burdah, makè onèng sakonè', èkabbhiyaghi pangataowanna. Orèng hataman Qur'an è man-ka'emman berjalan, orèng morok è ka'emman jalan. Enjâ' sèra dâ' ghunana ma' ngal-mabângal ngoca' syiar Islam èrèken dâ' ghunana. Jhâ' la pola, onèng jhâ' dâ' ghunana, onèng ka bhârâng gaib. Malaèkat ta' onèng. Ikhlas ta' ikhlas orèng, malaèkat ta' onèng. Ma' pas bâdâ orèng onèng. Dhâddhi hokom nèka cokop dhahir, kapan la dhahir bhâghus, bhâghus. Karna ta' kèra tao ka aslina manossa panèka. Sè tao namong Allah. Bahkan abâ' dhibi' nèka ta' onèng ikhlas napa enten. Malaèkat ta' onèng, sètan ta' onèng. Sè onèng namong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, nahkum bil zawahir, wallahu ya'lamu bis sarair. Kita cukup zahirnya, baik orang kita nilai atau kita sendiri berjuang, cukup zahirnya baik, ya, pasra'aghi Allah sè onèng. Orèng wali ta' onèng jhâ' amalla ètarèma. As-Syibli panèka, Imam As-Syibli panèka, masan wali bi' Allah Ta'ala ètanya'aghi. Mon orèng wali kan bisa bhânta bân Allah Ta'ala. As-Syibli, nèka bâdâ neng kètab Kè Nawawi, Banten, ghuruna Kè Kholil. "Embâ'ân bâ' taowa sè pas bi' ko' èpawali arapa?" As-Syibli ajâwâb, "Iyâ, solat-solat abdhina bi' ajunan sè èghâbây sabâb kawaliyân abdhina." Enca'na Syibli solat. Ajâwâb Allah Ta'ala, "Enjâ' bânnè. Kalèro embâ'ân. Ta' pas wali mungkin karna jârèya." Sè As-Syibli nèka, bânnè orèng laèn, sè As-Syibli. Manabi bânnè solat, ya Allah, puasa. Kan puasa tiap hari. Nèka sufi, zuhud. Enjâ' bânnè, ta' pas wali. Bâ'ân jârèya gara-gara pasana bâ'ân. Manabi bânnè pasa, sodakoh, sodakoh abdhina, ya Allah. Nah, dahsyat kabbhi kan. Solat wajib, solat sunnah, puasa wajib, puasa sunnah. Dahsyat nèka. Sodakoh, puasa, dahsyat sodakoh nèka. Orèng mon ta' sedekah, dâpa' ka alam kubur nèka kasta. Maso' ka sowarghâ kasta, mon neng dhunnya nèka ta' toman sedekah. Mangkana malè ta' kasta sampèyan tèng Lailatul Ijtima. Tekka'a 5.000. Ma' lè ta' kasta ghu'-lagghu' neng sowarghâ. Seleso'aghi ka dâlem kothak sanarun panèka. Gitu. Èngghi, ya. Sedekah. Tapè ta' pas wali As-Syibli mungkin jârèya bâ'ân. Dhâddhi, empèyan tako' pas padâ bân Imam As-Syibli, jhâ' pas ngarep wali, jhâ' sè seleso'aghi 10. Mènta wali. Palèng ghun 11 kè' cèthak kènè' sampèyan. As-shadaqah tadfa'ul bala. Sedekah bisa mengusir bâlâi. Iyâ, mon sè mengusir sè bâlâi, bu palèng ghun bâlâina kè cèta. Ta' ghi? Sesuai usahana manossa nèka. Nah, mon jeruk mènta tombu salak. Mungkin dhimèn. Hukum keseimbangan Allah Ta'ala panèka. Sunnatullah nèka. Ar-Rahman nèka hukum keseimbangan. Tergantung usaha. Èngghi ghulâ polè. Di-budina sè bâli adhâbu, "Èngghi karè sèttong, ya Allah." Apa? Pergaulan atèna bân orèng soleh. Agaul so orèng soleh nèka dahsyat, dhâddhi tambhâna atè, jelas. Apolong so orèng soleh, jelas dhâddhi tambhâna atè. Èngghi orèng soleh ghi bânnè ghun dhâri kalambhina bân cacana malolo padâ tèmor. Ghi kapan Allah Ta'ala kojhubâ ghi la orèng soleh, lagi Islam nèka la soleh. Ternyata bi' Allah èdhâbuwi, "Enjâ' bânnè pagghun." Adhu, ma' pas bânnè kabbhi, ya Allah. Ampon ta' onèng abdhina, ya Allah. Arowa bâ'na bi' ko' sè pas èpawali, ojhân dherres, bâ'na dâteng jhâlânan. Dâteng jhâlânan, maso'a ka romana neng gang, è adâ'na romana bâ'na neng gang maso', bâdâ kocèng cellep kaojhânan bi' bâ'na èkala', èrekkep, èsabâ' ka jubana lengngenna. Jubana lengngen bajuna. Jubah lengngen baju. Nèka pas èdhekkap, pas kocèng jâ' arassa anga', terros ghibâ ka romana, engko' pas senneng ka bâ'na Syibli. Èpawali bi' Imam Syibli, bi' Allah Ta'ala Imam Syibli. Nèka ento padâ ta' èpangghi amal sè ka'dimma. Sè penting secara zahir, pasra'aghi ka Allah. Mon Allah ta' ènèng ator, makè la rèng iman pamaso'a ka naraka, mon kasokan maso'. Makè la rèng kafir pamaso'a ka sowarghâ, bisa. Nèka kan ajarannya, tapi kita ta' ollè maso' ka wilayah Allah. Ghânèka Allah, bânnè ghulâ. Mon ghulâ bân sampèyan ajarannya. Kapan Allah Ta'ala adhâbu, "Mon bâ'na iman maso' sowarghâ," èngghi payakin mon iman maso' sowarghâ sanèka. Tapè nèka keyakinan di tingkat ghulâ bân sampèyan, bân di tingkat ajarannya. Di tingkat Allah, bânnè urusanna ajaran, bânnè urusanna ghulâ. Ghun pengetahuan ghânèka bâlâ bi' ulama, ghun nèka bâlâ sebagai ilmu. Dhâddhi ta' ollè pas, ya, apa nama, kèla ta' kafir, mon bi' Allah maso'a ka naraka, makè iman, ya maso', ya apa usaha iman la, tor apa ca'na Allah? Ghânèka kan Allah bânnè sampèyan. Mon sampèyan, ya wajib iman, wajib amal soleh. Ya Allah jhughân sè ngajhârin ghânèka. Ghânèka maksodda, tako' sala nempataghi ilmu panèka. Sanèka para rabu sami. Dhika ka'dinto para rabu, kabhâghusân ka'dinto ta' bisa acampo bân kajhubâ'ân. Tapè kajhubâ'ân nèka pagghun kala. Dhu bâdâ sè jhubâ'ân bân sètan. Allah ghi' adhâbu, "Inna kaida syaitan kana dha'ifa." Tipuan sètan rèya lemah. Nèka kebenaran. Para rabu sami molja, ka'dinto untuk rencana selanjutnya, insyaallah, lagghu' mungkin sebulan aghi', karena setengah bulan ka'dinto bâgina beliau. Untuk sementara, mau'idhah ka'dinto sè abdhina atorraghi informasi-informasi tentang kiai-kiai NU. Beliau ka'dinto masih bersama kita sampai mangkèn, karena dhâbuna Allah Ta'ala, orèng wali panèka, nèka ta' sèdhâ. È dâlem kitab Bughyatul Mustarsyidin nèka èdhâbuwâghi, orèng-orèng matè mon orèng wali nèka ta' èngghi, anapa ma' kodhu entar ka makamma ghulâ bân sampèyan, nèka li'anna lahum fi barazakhihim tasarrufat wa barakat. Dhâddhi beliau-beliau nèka melalui alam barzah nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè kemampuan kaangghuy ngator kabâdâ'ân santrèna bân na' potona bân organisasina panèka, bân bisa aparèng barokah. Orèng wali kèntarè nèka bisa adu'a kaangghuy sè hadir. Mon wali sè sèdhâ. Mangkana andi' alasan ghulâ bân sampèyan entar ka makamma Bhuju' Agung, ngakholèn bhuju', entar ka Sunan Ampel, alèngghi ka Kè Kholil Bhângkalan, acabis ka makam-makam pesantren. Ta' padâ bân entar ka bângatowa. Dhâddhi mon bâdâ orèng adhâbu, "Apa ma' la rèng wali bhâi sè èkèntarè kèngèng bângatowana dhibi'?" Èngghi, kèng ta' padâ. Mon entar ka bângatowa nèka, mon ta' wali bângatowana, ghun bi' sampèyan èdu'aaghi, cellep bângatowa ka arowa. Tapè mon entar ka rèng wali, bânnè ghun sampèyan sè adu'aaghi rèng wali. Sampèyan èdu'aaghi bi' rèng wali sè matè ka arowa. Nèka bâdâ neng kitab Bughyatul Mustarsyidin. Dhâddhi torè bilâ sè entara asajârâ ka Kè Kholil pendiri NU, sombhângan nyewa bis mini. Lebbi lagi? Ta' ollè ngangghuy alasan mon arè anu engko' ta' bisa, mon ta' bisa jhâ' noro' ta' osa kabâlâ. Bakal bâdâ pengumuman dâ' budi. Tèng bulân-bulân ta' sibuk. Tèghâl makè ta' noro' kabbhi, ta' mungkin noro' kabbhi nèka. Kaulâ ta' ngèdingngaghi alasan kapan sepakat, sepakat mangkat. Makè kalèma mangkat. Entar ka Kè Kholil Bhângkalan motor NU kowèl kiyaè, ya Allah, sanèka. Saka'dinto para rabu sè sami molja, Kol sanapa pon, tinggal mangkè ta' dâpa' ka bâktona. Pola mè' bâdâ sè èatorraghina satu dua kata ngèrèng. Sobung èngghi. Ampon manabi sobung, dhân kaulâ nyokobhâghi saka'dinto. Korang langkongnga nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.